Bugnaw ang tubig, bugnaw ang utok, bugnaw ang paminsar. Mauni ang vibes, diri sa Mabini, Magsaysay, Davao del Sur. Naay bato kung gusto ka mag-emote, naay kahoy kung gusto ka magpahuway. Naay tubig, pwede kang maligo kauban imong kabet. Ayaw, di ma! Grabe, this place is so static. Pwede ra kay magpictorial nga murag ka nang walay problema sa life. Pero akong problema, kay kaon lang yun. Kaon, nga way limit, bisag diet. Kung na kay uyab, dalha diri. Kung wala, ayaw ka balaka kay dahag kahoy diri. At least na kay ka holding brands. Pero real talk, usahay, need lang yun nato og lugar nga mingaw, presko, layo sa giutangan. Ligo tabay sa suba sa Mabini, sa may Magsaysay, sa may Magsaysay. Ligo tabay sa suba sa Mabini, sa may Magsaysay, sa may Magsaysay. You seem to live the night for one mistake, but sa may Mighty Sea, sa may